виж, сега на GameCost TV у него меци, че се чуш женим баш и туе пом Battlefield Nation, да намелюйт неса, да намелюйт story мод, еде, ти не мог нова, че се графика още песаре мае мир, се не бете че упадоль. Мен се спопрес ме старту, че тли, ой, мог нош, му шкрин люфт, ме прието люфт, не пар ботроре, еде, фандери че пом паркрахни, фандери, Юком Юве, файмдери, че пом епни во нет, ме бо видео, уне веќе дому улич таш, еле ме бо видео пренесер, јам кон зон дери, штунден, мбас дите, јам шум зон, мбас дите, штунден лирона, тере, муј ме веќе ме анис ме бомбардимет видове, си ју едини еле вет, по, че че таше джета па коген, еле се псе саш, мус ме бо ни видео ме Battlefield. Не. Смешит ниши. Уне по шкайпе бойни видео, а ју притени не сел.